fyrsti þursinn, getinn af ginnungagapi. Líkami hans myndar jörðina. Í upphafi var tómið, ginnungagap. Að því uxu tveir heimar, Múspelsheimur og Niflheimur. Óratími leið þar til þeir snertust og af snertingu þeirra myndaðist Ýmir, fyrsti þursinn. Svar storknuðu efnin sem mynduðu líkama hans. Hann hóf að svitna og gat af sér hrímþurksana.
frá Ími myndaðist kýrin auðhumla. Auðhumla sem var sköpuð úr hreinleika og var sleikja ísinn sem hún stóð á. Að þremur dögum liðnum var hún búin að afhjúpa líkama búra, föður goðan. Mér hlotnast liftur hraði. Heilsi þér, Freyja. Gyðja stríðs og frjósemi. Gat soninn Bor sem giftist Bestlu. Saman eignust þau þrjá syni, Vilja, Vé og Óðinn. Þeir sem fæddir voru af ís og eldi höfðu góða náttúru. Á meðan þeir sem fæddir voru af skemmdum efnum báru myrkur í hjarta sér.
þursinn í mig. Hold hans varðað jörðinni. Blóð hans varðað vatni. Hár hans varðað grasi og trjá. Hauskúpa hans varðað himninum sem haldið uppi af fjórum dvergum. Þannig var okkar heimur skapaður. Sköpunar goðsögninni hefur verið lokið. Haltu áfram að kanna svæðið eða snúðu aftur í ginnungagap.